Abasaikuru se wodi ya Kiogoro kutoka sebunge ya Nyalibali chache meye kaunti ya Kisii niko bachakire okorosi wa wechipara au asensemejo likunyara kwenyo rengeri yabu ya kiralituko inyura nemirimo yabirege kubwato kwa nomwe msiyo mocholo chorubwango iga ase wodi yo ya Kiogoro buno mulikyo itsobene Josephat Amisi agotomanya. Chiko enanua n'abana siasa nigo chiko ligeria gwikirania amaganio y'abasae kupatikana n'obonge bwabo ime yense ya Kenya. Bono abasae ime ye Kenyero Kenya boterere asensemo ya Mogorora nigo besokire na korokia omochengobo kupatikana na emeremo banyarire ko bakwewa anene no MCA bwa ensemo ya Kiogoro uyo nyarire ko bakwenekia ngonyare ko bagagutumia abasabu kwagacha epara eyo yensemo ya Mogorora. Vijana ale gasinge yo kaboko kuna ndio toka nipige matuka mangi one mikia meditasa makoka ito no mugo lakini na watu komedi tukulia na ndio anenga te bangi gasinge yo kaboko saba kan ito wale mo point gasinge yo kaboko ni gere ngamo no kuga asiwa basi tuanje gasinge amagendera chakiro gukora mapema mono ataraswana enobi mweshimiwa otoro kirimo gweka no muya otoro kiringa gukimutwango cyari gotokorere gasi unabona iga twairwe gasi mune vijana twachakire gukora gasi korosie para bono mune pale ya Mogorora bono nkole matulega mune vijana na ntonyebeke bakomoromo igotoro cyo mweshimiwa uchakire gutwemba wa mune vijana bono mapema epara eyo ya Mogorora yanyareko bagigutaiteka ansemya kemenge yanyareko bagigoeta bona bamenye benseme yo nigo besokirie na korokia omochengo no mogokobo asebo igo banyareko babagutwara kwegena nganechiko bagekorosigwa enyareko bagigoeteka eliyo enyareko babo igo gekoirira obonchoreria ase chinsemo bonyareko ba abwabwango nainje naira neri omogambyo itogwota muchache ngambu yamone kiagera konya Mogorora pale yasarekire ekaro narorire pale korosi kunantu togweta muna bana inchi na mokokeire monongo tanga gwota nyasago seseni nje magire timecheo kuru Mogorora epale narongo chiere gasi na ongoeta karongo genda sengo genda none chipikipiki na oji kutomnya kanya chikutoyelinse ekene konya yari mokire bobe wori tanyasago seseni na ntu kenyoro kya Mogorora kerorokane pale yabere ko salika esinga kientambe lakini yaro otebire ng'anonye twamochorire ne chikura chinyinge ko bomurayo ito nyuma taraso obisi otebire ng'a goika chake koro kinga nari tayaro ko so obisi ria nyorire chinguru chiri chonsi chokorete bintu biri bitakeire go chato konye sichipara chiito atokonye se chipase ya bana gosoma igo twakire ng'ambia mono naende twatebire ng'ambia mono nonye nabo nigo boigo abamenyi begwodi ya Kiogoro banyareko bagutwara ogosemerio konene buno MCA uyobo nanyareko baguchikirania amagendero ao gati yabo koenekia buna chipara cyanyareko bachikorosigwa chinyagitari na boigo amangana ye chibaseri ase abana b'echiskuru epare yo no ya chanro kandi fatekera ko ngende kanisa ngiye ko mobere gasi ko ngenda ko be kanisa egera nyora masabanyo asabira abantu na abane ko bakubitisha school ngiye ko babere gasi singo no ni ko babigete ni ko bakubitangira babike kuja ko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Kisii Terana Josephat Amisi.